Acts 10 and the first part of 11. Os oes un adnod neu cwbl o nodau ni'n cymryd yn destun, nawn ni gymryd prynhawn yma, adnodau 34 a 35. So for our focus this afternoon, 34 and 35. A dechreuodd Pedr lefaru ar fy ngwir meddai rwy'n deall nad yw Duw yn dangos ffafriaeth, ond bod y sawl ym mhob cenedl sy'n ei ofni ac yn gweithredu cyfiawnder yn dderbyniol ganddo fe. Wel, ni'n troi nôl y prynhawn yma at y digwyddiadau yma. Buon ni'n ystyried y bore yma gyda'n gilydd ym mhennod 10 o'r Actau. Ac roeddwn ni'n dechrau y bore yma trwy ddweud dyma un o'r penodau mwyaf pwysig, nid yn unig yn llyfr yr Actau, ond yn y Testament Newydd. Nawr pam? Pam byddwn ni'n dweud hynny? Dyma un o'r penodau pwysicaf. Yn y bore, roeddwn ni jyst yn edrych ar Cornelius ei hun a'i drwedigaeth achos o'n i'n meddwl oedd digon i ni ddysgu o hynny. Ond heno, neu prynhawn yma, fi moyn tynnu nôl rhywfaint ac edrych ar yr holl hanes, yr holl gyd-destun, ac arwyddocad y digwyddiadau hyn i'r eglwys ac i ni. Un peth sydd yn sylwi chi yn syth gobeithio yw fod yr hanes yn cael ei ailadrodd. Yn dydi, it's repeated. Fe ddarllenes i 11, ac oedd 11, o'ch chi bod yn meddwl, o'n i wedi clywed hyn o'r blaen, achos mae'n cael ei ailadrodd. Pam y pethau'n cael ei ailadrodd? Siwr o fod maen nhw'n cael ei ailadrodd oherwydd maen nhw'n bwysig. Pam y pethau'n cael ei ailadrodd, maen nhw'n siwr o fod yn cael ei ailadrodd oherwydd maen nhw'n bwysig. Mae pob athro yn gwybod hynny. Yn diwedd, plant, dim just plant, pawb. I chi ddim yn dysgu pethau fel arfer ar y tro cyntaf, chi'n goffod clywed, ail-glywed, trydydd clywed ac yn y blaen. Mae ailadrodd yn arf pwysig i ni ddysgu pethau. A mae lyc fan hyn. Yn amlwg, moyn i ni cymryd sylw. Mae moyn dweud rhywbeth pwysig yn yr adnodau a'r penodau hyn. Mae'n sylw ni heno yn symud o Cornelius, erbyn ni'n edrych arno fe yn y naturiol, at Pedr. Mwy at Pedr nag at Cornelius. Mae'n ddiddorol yn dydi, achos Pedr oedd yr arweinydd yr eglwys ar y dechrau. A fan hyn, ni'n gweld Pedr yn dysgu gwers. Pedr yn dysgu gwers. A trwy hynny, yr eglwys yn dysgu gwers bwysig. Roedd rhaid i'r eglwys fore ddysgu pethau. Neu un peth i chi'n gweld pan chi'n darllen llyfr yr Actau. Dyn nhw ddim yn deall popeth yn syth. Roedd rhaid i nhw ddysgu pethau. Falle i chi'n syni at hynny. Ond oedd Iesu Grist wedi dysgu nhw, ond doedden nhw ddim wedi deall popeth, a roedden nhw wedi anghofio pethau. A chi'n cofio yr arglwydd yn dweud wrthyn nhw, pan bydd yr ysbryd glân yn dod, fe bydd yn dwy'n ar gof i chi. Byddwch chi wedi anghofio pethau. A mae Pedr yn sôn fan hyn rhywle, ynglyn o fe gofio sydd beth wedodd yr arglwydd. Oedd rhaid i'r Pedr, bod yn apostol, dysgu pethau newydd fel petai. Mae hwnna'n
Goffa ni, yn dydi? Mae angen dysgu arna ni, o hyd ag i hyd, pwy bynnag i ni, a'r eglwys yn yr un ffordd i ni yn gorfod gwynebu cwestiynau a dysgu o hyd ac o hyd. Nawr, y cwestiwn yma, cwestiwn sylfaenol sydd yma, yw cwestiwn ynglyn â yr Efengyl, yr eglwys, a hefyd ynglyn â'r ysbryd glân gallwch chi ddweud. A dyma'r cwestiwn. Beth yn gwmws yw perthynas y cenhedloedd, Gentiles, gyda'r eglwys? Neu, allai ddweud y fan hyn, sut y mae'r cenhedloedd yw cael ei derbyn i'r eglwys? So dyna'r cwestiwn sydd yn cael ei ateb trwy'r digwyddiadau sydd yn cael ei cofnodi ym Mhennod 10 ac 11. A mae'r un yn faterion sydd o hyd yn bwysig i ni, pam ni'n edrych arnyn nhw, ynddo fe? Wel, meddyliwch am y topics yna, yr Efengyl. Wel, mae'r Efengyl wastad yn bwysig i ni, i ddeall cymaint da ni'n gallu. A mae'r eglwys, wel, mae'n bwysig iawn bod ni'n deall cymaint da ni'n gallu am yr eglwys. Mae lot o ddryswch y dyddiau yma am y pethau hyn. A'r ysbryd glân, wel, mae lot o gamsyniadau a dryswch ynglyn â'r ysbryd glân. Felly, mae hwn yn bwysig yn berthnasol i bob un ohono ni. Dwi'n mynd i roi ychydig bach o gefndir i chi, some background, cyn bod ni'n dod yn agosach at y mater hyn. Byddwch yn amneddgar gyda fi wrth i ni fynd trwy'r cefndir. I dechrau fel hyn, ffrindiau, mae rhaid i ni gofio bod y Cristnogion cyntaf yn Iddewon. Roedden nhw gyd yn Iddewon. Y Cristnogion cyntaf. Roedd Iesu Grist yn Iddew. Mae'n rhaid i gofio hynny hefyd. Ac roedd yr arglwydd Iesu cyn iddo fe adael wedi dweud wrth i ddisgyblion, nawr mae rhaid i chi fynd i'r holl fyd. A phregethir Efengyl a gwneud disgyblion o bawb. Just Iddewon. Ar ddydd y Pentecost, fe ddaeth yr ysbryd glân. Ar yr apostolion, a chi'n cofio beth ddigwyddodd, fe ddechreuon nhw siarad mewn ieithoedd dieithr. Ieithoedd o wledydd eraill, nid Hebraeg, nid Groeg, nid Aramaeg. Ieithoedd o bob gwlad. A fe ddaeth miloedd i gredu ar ddydd y Pentecost. Ond Iddewon nhw. Cofiwch, Iddewon oedden nhw oedd wedi cael eu hachub. Ac roedd hynny yn Jerusalem. Am y blynyddoedd yn mynd heibio. A tua 8 mlynedd wedi mynd heibio, mae'n debyg, ers Pentecost i ble ni heddi yn Caesarea. 8 mlynedd. Mae'r Efengyl yn y cyfamser i lledaenu i Samaria. Roedd y Samaria, wel, o'n nhw'n sort of Iddewon. O'n nhw'n hanner Iddewon. Ond heblaw am hynny, dydy'r Efengyl ddim wedi mynd ymhellach. Ni wedi clywed am un o'r cenhedloedd yn unig. Ni'n sôn amdano fe bod mae dyn o Ethiopia uwnych, ond oedd e wedi mynd nhw i Ethiopia. Nawr, fan hyn, yn y benod hon, i ni'n dod ar draws rhywun o'r cenhedloedd. Rhyw rai o'r cenhedloedd, so ddim yn perthyn i'r Iddewon o gwbl. Dim cysylltiad
gyda'r Iddewon o gwbl. A mae'n chwilio. Mae e'n byw yn Caesarea, ac wrth iddo fe weddio, mae'n cael gweledigaeth o angel. Mae'r angel yn dweud wrtho fe, hyn, Cornelius, mae dy weddiau a dy elusennau wedi clywed. Maen nhw wedi esgyd ger bron Duw. Wedi dod i ddweud wrtho ti i anfon am ddyn o'r enw Simon neu Pedr, a mae lawr ar yr arfordir yn lle o'r enw Joppa. Danfon amdano fe. Mae Cornelius yn ei fyddhau, mae'n danfon 3 dyn y dydd nesaf lawr i Joppa i chwilio am Pedr. Ni wedyn yn gweld beth sy'n digwydd i Pedr. Pedr yn mynd i weddio tra bod y dynion hyn ar y ffordd. A mae Pedr yn cael gweledigaeth. A mae'n cael, chi'n cofio, yr hanes cyfarwydd, y gweledigaeth yma'r hwyl, neu'r lleian yma yn dod i lawr o'r nefoedd, a mae'n cynnwys yr holl anifeiliaid ac ymlusgiad ag adar. Mae'n gweledigaeth, mae pethau hyn yn gallu digwydd mewn gweledigaeth. A mae'na llais yn dod at y fe. Pedr, cod, lladd a bwyta. A mae'n gwrthod, mae'n dweud, na, fi erioed wedi bwyta pethau sydd yn halogedig, aflan. Dwi'n clywed am bwydydd sydd yn aflan a bwydydd sydd yn lad. Ond mae'r llais yn dweud wrtho fe, Pedr, yr hyn mae Duw wedi ei lanhau, pai ti ei alw yn halogedig. Tairwaith, mae'n gweld hyn. Ailadrodd eto, dysgu gwers. Ailadrodd, dysgu gwers. Tairwaith. A mae'r ysbryd glân yn dweud wrth Pedr, peidiwch gofyn i fi siwt, ond mae'r ysbryd glân yn dweud wrth Pedr bod yna 3 dyn yn chwilio amdano fe. Cer atyn nhw, cer gyda nhw. Nhw'n chwilio amdano ti, a fi sydd wedi anfon nhw, a fi moyn ti fynd gyda'r dynion hyn. Diwrnod nesaf, mae Pedr yn mynd, mae'n ei fyddhau, a mae'n mynd gyda'r dynion hyn i Caesarea. 2 ddiwrnod yn ddiweddarach, maen nhw'n cyrraedd tŷ Cornelius. Ac mae Pedr yn dweud, bod yn anghyfreithlon iddo fe, i fynd mewn i dŷ un o'r cenhedloedd, mae e'n mynd mewn. Nawr, doedd e ddim yn anghyfreithlon iddo fe fynd mewn i dŷ un o'r cenhedloedd. Oedd ddim byd yn yr Hen Testament i ddweud wrth Pedr oedd e ddim fod i fynd mewn i un tai un o'r cenhedloedd. Jyst traddodiad oedd hynny. Chi'n gwybod oedd yna traddodiadau wedi datblygu hefyd gyda'r Iddewon. Oedd ddim yn ôl yr Hen Testament. Ond nhw'n cael mynd mewn i tai cenhedloedd. Ond nhw wedi dysgu, na, ni ddim bod i wneud hynny. Bydd yn aflan i ni i wneud hynny. Oedd Pedr yn meddwl hynny. Ond mae Pedr yn dechrau deall. Mae'n dechrau deall y weledigaeth oedd i wrth Dduw. O na, dyna beth oedd yn meddwl, wy'n gallu mynd mewn. Dim byd yn aflan. A Duw wedi glanhau. Wy'n cael mynd mewn i'r tŷ y dyn yma. Mae'n dechrau deall y weledigaeth. A wedyn mae'n mynd mewn i dŷ Cornelius. A fi'n hoffi'r ran achos i fi, mae'n tipyn bach yn ddoniol, mae'n tipyn bach yn comical. Achos mae Pedr yn mynd mewn, a mae'n dweud fi ma. Am chi moyn fi? Oedd neb wedi dweud wrtho fe. A Cornelius wedi bod i danfon amdano fe. A mae Pedr yna, mae'n sef yn o'r bobl yna. Oce, fi wedi dod, beth ydych chi moyn? A mae Cornelius wedyn yn dweud wrtho Pedr am ei weledigaeth e. Wel, ges i weledigaeth. A angen yn dod. Ac oedd yr angen wedi dweud bod Duw wedi clywed fy ngweddiau ac i fi ddanfon amdano ti.
So fi wedi danfon amdano ti. So dweud wrthyn ni. Be mae Duw moyn i ti ddweud wrthyn ni. A wedyn mae Pedr yn deall. He gets it. Mae'n sefyll na. Ac mae'n dechrau siarad a'r cenhedloedd hyn. Cornelius a'i di a bawb oedd yna. A mae'n pregethu'r efengyl iddyn nhw fel welson ni y bore yma. A tra mae'n pregethu'r efengyl, dweud wrthyn nhw yn newyddion da am Iesu Grist ac am faddeuant pechodau. Mae dau beth yn digwydd. Un, mae'r bobl yn credu. A dau, mae'r Ysbryd Glân yn disgyn ac maen nhw'n dechrau siarad. Cornelius nawr, a'r cenhedloedd oedd gydag oedd wedi credu, maen nhw'n dechrau siarad mewn tafodau dieithr, just fel Pentecost. Cofiwch, just fel Pentecost. A mae'r Cristnogion oedd wedi dod gyda Pedr, yr Iddewon, oedd yn Cristnogion, yn syni. Yn syni beth maen nhw'n gweld, a beth maen nhw'n clywed. A maen nhw'n mynd nôl i Jerusalem, nôl i'r eglwys yn Jerusalem, a maen nhw'n rhoi adroddiad i'r Cristnogion fyna am beth oedd wedi digwydd, a maen nhw wedi yn syni at beth oedd wedi digwydd. Ac yn fwy na hynny, maen nhw'n deall. Maen nhw wedi dysgu y wers. Reit, dyna'r cyflwyniad bawb, wedi bod yn hir, long introduction, okay? Ond oedd angen hynny arno ni. Dau beth, cyn ma'n ni'n dod i ben. Alright? Dau ben yn cymhwyso hyn i ni. So, two headings. Pen cyntaf. Mae'r efengyl i bawb yn ddiwahân. Mae'r efengyl, gospel, i bawb, everyone, yn ddiwahân. Good Welsh word, diwahân, without distinction. It's for everyone. Efengyl. Verse 34, again. A dechreuodd Pedr y lefaru ar fy ngwir meddai rwy'n deall. Rwy'n deall. Cofio? Oedd eisiau i Pedr dysgu wers, oedd efe dysgu rhywbeth, oedd e ddim yn gwybod o'r blaen. A nawr mae'n dweud, o blaen y bobl hyn, rwy'n deall. Right, fel bys ni'n dweud, fe wawriodd arno fe. It dawned on him. I understand, I get it. Byddai'r plant wedi dweud yn yr ysgol i fi. I get it. Light bulb moment. Mae'n gobeithio chi wedi cael hwnna weithiau. Chi'n bod rhyw, dim just i fas nawr, ond yn yr eglwys neu pan i chi yn studio rhywbeth, falle yn y cwrdd, falle mewn pregeth chi'n gwrando ar rhywbeth, a chi'n meddwl, waw, ond i ddim wedi gweld hwnna o'r blaen. Fi'n deall hwnna. Falle rhyw gwestiwn chi wedi bod yn meddwl am, a wedyn, deall nawr. Falle rhyw gwestiwn chi rioed yn ei meddwl am o'r blaen, a wedyn chi jyst gael goleini arno fe. A mae'n gret pan mae'n digwydd. Gobeithio bod hynny'n digwydd i chi. Wel, ta beth, nôl at Pedr, fe ddigwyddodd iddo fe fan hyn. Fe ddeallodd rhywbeth pwysig. Deall. Nawr beth? Beth oedd y wers? Beth ti wedi deall, Pedr? Gawn ni fynd ymlaen. Rydw i'n deall nad yw Duw yn dangos ffafriaeth. Nad yw Duw yn dangos ffafriaeth. Yn y Saesneg, mae sawl fersiwn yn credu, more than one version in English. Beth mae'n dweud gyda ni fan hyn? Doesn't show favoritism. He has no respect of a person. Mae un version yn dweud, shows no impartiality.
no partiality o'n meddwl mae rhywbeth arall. Nawr dyma'r wers, mae rhaid i ni ddeall e. Yn Gymraeg, William Morgan, nid yw'n dangos wyneb, fwy cyfieithu, fwy llythrennol fyna. Ond fan hyn, nad yw'n dangos ffafriaeth. Ni'n deall yna, dyn ni. Bobl ifanc yn deall hwn. Dyw ddim yn dangos ffafriaeth. Os chi'n dangos ffafriaeth fel tad, chi'n ymddwyn un o'r plant mewn un ffordd, ond wrth un o'r plant arall chi ddim yn gwneud yr un peth. Chi ddim yn bod yn deg. Chi'n dangos ffafriaeth. Eto, plant ysgol. Rai athrawon. Dangos ffafriaeth. Dangos ffafriaeth i'r merched. Dim yr un peth gyda'r bechgyn. Ne. Pwy llym gyda'r merched, ond ddim yr un peth gyda'r bechgyn. Ydy'r person sy'n eistedd lawr y blaen, sydd wastad yn dawel ac yn rhoi llaw lan. Dangos ffafriaeth iddyn nhw. Dyw ddim fel medd Pedr. Na, dydy e ddim yn dangos ffafriaeth o gwbl Dyw. Mae'n yn wir ym mhob maes i Dduw, wrth gwrs. In every area, God doesn't show favoritism. Os gallwn ni ddweud, os ydych chi'n mynd i Romans 2, byddwch chi'n gweld bod Paul yn sôn am farn Dyw. A dydy Dyw ddim yn dangos ffafriaeth fyna. Pan bydd Dyw yn dod i farnu'r byd, bydd e ddim yn dangos unrhyw ffafriaeth. Bydd neb gwell off, chi'n gwybod. A bydd neb wath off. Chi'n gwybod ni'n clywed pobl yn Bibli. Ond beth am y bobl sydd ddim wedi clywed yr efengyl? Beth am y bobl sydd yn byw ar ryw ynys am nhw beth wedi cael Beibl? Dim na chi poeni. Bydd Dyw yn hollol deg gyda'r bobl yna ac yw gyda'r bobl sydd wedi cael Beibl. Achos dydy Dyw ddim yn dangos ffafriaeth. Mae Dyw yn hollol deg gyda phawb. Ni ddim fel yna, dyn ni. I ni, sori, dweud, i ni'n dangos ffafriaeth. Siwr o fod mewn rai achosion. Ond beth bynnag, nôl at Pedr. Y Pedr yn gweld o ran achub, o ran dod yn Gristion. Dydy Dyw ddim yn dangos unrhyw ffafriaeth. O ran iachawdwriaeth. Yn arbennig i Pedr, o ran hil neu cenedl. Ynddo fe, Iddewon a chenhedloedd. Dyw ddim yn dangos unrhyw ffafriaeth, mwy o ffafriaeth tuag at yr Iddewon. Chi'n gweld dyma beth oedd Pedr a'r Cristnogion eraill ddim yn deall. A mae rhaid i ni ddeall y pwynt hyn. Doedd neb, lan at nawr, neb wedi dod yn Gristion cyn dod yn Iddew yn gyntaf. Os oedd rhywun wedi dod yn Gristion cyn hyn, roedden nhw wedi dod ac ymuno gyda'r Iddewon. Roedden nhw wedi ymuno gyda Iddewiaeth. Ond nawr mae Pedr yn dechrau sylwi, does dim rhaid hynny. Dyw ddim yn dangos ffafriaeth i unrhyw genedl. Mae'r efengyl i'r cenhedloedd. I bawb, dim rhaid i chi ddod yn Iddew yn gyntaf. Sgwlwch yr adnod 35, verse 35, again. Mae'r fe'n wir meddwl, rwy'n deall nad yw Dyw yn dangos ffafriaeth, ond bod y sawl ym mhob cenedl sy'n ei ofni ef ac yn gweithredu cyfiawnder yn dderbyniol ganddo fe. Nawr, mae'r adnod yna gallu bod yn bach yn gamarweiniol ar y dechrau, achos mae'n gallu roi'r argaf bod Pedr yn dweud bod Dyw yn mynd i dderbyn unrhyw un sydd yn dda, unrhyw un sydd yn gyfiawn, unrhyw un sydd yn ddidwyll i ddefnyddio gair bore yma. Ond yna beth mae'n dweud, mae'n ffili bod hwnna, achos ni wedi gweld yn barod, roedd hynny ddim yn ddigon i Cornelius, roedd rhaid iddo fe glywed yr efengyl.
beth mae'n golygu yw fod yr efengil i unrhyw un sydd yn ceisio. Unrhyw un, o unrhyw wlad. Os yw unrhyw un yn gael. Os yw unrhyw un moyn dod yn Gristion. Os yw unrhyw un moyn dod. Fe fydd Duw yn derbyn nhw, achos dydy ddim yn dangos ffafriaeth o gwbl. Dim rhaid dysgu Hebraeg nawr. Dim rhaid cael eich enwau i circumcised. Dim rhaid. Dim rhaid wneud yr ôl seremonïau yna yn yr Hen Testament. Roedd e'n sioc i Pedr. Roedd e'n iddew. Roedd e'n gyfarwydd ar pethau hyn. Mae credu'n ddigon. Credu'n ddigon. A chi'n gwybod, ffrindiau, Mae'r pwynt fan hyn i ni, yn sef. Yn gobeithio chi'n gweld y cymwysio i ni. I ni gallu meddwl yn dyn ni. I gallu meddwl bod Duw yn dangos ffafriaeth. Falle ar sail tras. Chybod, your background. Lle chi wedi cael eich magu, pa deulu chi wedi cael eich magu ynddo fe, eich dosbarth cymdeithasol fel petai, eich cenedl eto, eich taip o berson, taip o personoliaeth. Mae Duw yn mynd i fod yn fwy ffafriol tuag at eich. Mae mwy o chance gyda chi i ddod yn Gristion. Mae mwy o obaith gyda chi. A wedyn ar yr ochr arall ni'n meddwl, os ddim cymryd y chance gyda nhw. They're beyond the pale. Na, ni'n wrong. Duw ddim yn dangos ffafriaeth o gwbl. Mae yr un peth gyda phawb sydd yn galw arno fe. Unrhyw un. Mae'n her i ni dydy. Sialens gwirioneddol i fi, to Beth. Gobeithio fod i chi, pwy bynnag meddwl Beibl, sydd yn galw ar unrhyw arglwydd, y gair ei achub. Defosiynol, nôl yn bore yma, defosiynol, fel Cornelius, os chi'n defosiynol, gret, bydd Duw yn delio gyda chi, os ych chi'n gael, os ych chi yn y gyter, os ych chi'n gaeth. Duw ddim dangos ffafriaeth. Fe fydd yn achub. Fe fydd yn gwrando, achos dydy ddim yn dangos ffafriaeth. Pwy bynnag a alw ar enw'r arglwydd, cadwedig fydd. Achos, mae hwn mor bwysig, ffrindiau, achos falle bod rhywun yn gwrando arna i, a chi'n meddwl, wel, dim siawns dy fi. Wel, dyna beth mae Satan moyn i ni feddwl, does dim siawns gyda fi. Fi ddim, does dim gobaith i fi. Duw ddim yn ei edrych arna i. Na twyll Satan. Duw ddim yn dangos ffafriaeth. Romans 10, verses 11 to 13. Canes, o ble gyda mae'r ysgrythyr yn dweud, pwy bynnag sy'n credu yn ddoef, neu chywilyddir, yn nid oes gwahaniaeth, rhwng iddew a groegwr, o ble gyda'r un arglwydd ar bawb, sy'n olidog i bawb. Filico hwnna. Mae'n olidog i bawb. Olidog, rich. Mae'n olidog i bawb ar sydd yn galw arno. Canes pwy bynnag a alw ar enw'r arglwydd. Cadwedig fydd. Dyna'r pwynt cyntaf. Yr ail pwynt cyn gorffen yw hyn. Mae'r efengil i bawb, oedd pwynt cyntaf. Mae'r efengil yn ddigon i bawb. Mae'r efengil yn ddigon i bawb. The gospel is enough. The gospel is sufficient for all. The gospel is for all, and it's sufficient for all. Beth ysgodd Pedr prynhawn hwn
Ie, fod yr efengil I bawb, mae'r cenhedloedd fel I ddewiwn. Ond fe ddysgodd hyn. Nid yn unig does dim rai dod yn iddew mwyn dod yn Gristion, ond wedi I chi ddod yn Gristion, wedi I chi glywed yr efengil a chredu, does dim rhaid I chi ddod yn iddew. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Ar ôl I chi ddod yn Gristion, does dim rhaid I chi ddod yn iddew. O'ch chi'n Gristion. That's it. Oedd Cornelius yn Gristion. Oedd dim rhaid iddo fe ddod yn iddew. Dim cyn, a dim ar ôl chwaith, clywed a chredu efengil. Roedd e'n Gristion cyflawn, os licwch chi. Roedd e fel yr iddew. Roedd e'n yr un statws. Roedd e'n yr un lle a apostolion I hyd. Yr un peth o blaen yw yn Gristion. Wedi dderbyn, wedi ei gyfio am rhain. Dim byd ychwanegol, dyma'r pwynt. Dim byd ychwanegol, nothing extra. Oedd rhaid iddo wneud mwyn dyrchafu I hun, chi'n gwybod? Dim eisiau fe. Roedd e'n aelod llawn o gyfamod Duw. A roedd e'n aelod llawn o eglwys Iesu Grist. Beth ddigwyddodd pan gredodd e? Mae'r ysbryd glân yn dechrau yn cwmpo a maen nhw'n dechrau siarad mewn tafodau, fel y Pentecost. A'r arwydd clir i'r Gristnogion oedd hyn. Maen nhw fel ni. Maen nhw wedi cael yr arwydd yma o'r ysbryd glân. Maen nhw wedi cael ei bedyddio ar ysbryd glân, just fel ni. So os mae hyn wedi digwydd iddyn nhw, mae Pedr yn gofyn y cwestiwn, wel os mae hyn wedi digwydd iddyn nhw, maen nhw wedi cael yr ysbryd glân, beth sydd I hadal nhw rhag cael ei bedyddio. A maen nhw'n cael ei bedyddio hefyd. Chi'n gweld, roedd rai yn dweud, rai o'r Iddewon, a ni'n gallu deall pam. A rhaid ni gael cyd-ymdeimlad gyda'r Iddewon cynnar yma, ond roedd rai o'r Iddewon oedd yn Gristnogion yn dweud, a fe fydd yn codi eto, nes ymlaen yn y Testament Newydd, a bydd rhaid I Paul brwydro yn erbyn hyn. Mae'r cenhedloedd yn gallu credu, gred, ond mae rhaid I nhw wedyn. Mae'n rhaid I nhw gael ei enwedu. Mae'n rhaid I nhw gadw seremoniau. Na, me'r Pedr. Na, me'r Paul. Does dim rhaid iddyn nhw. Maen nhw'n gadwedig fel maen nhw. Maen nhw'n saint fel maen nhw. Nawr te ffrindiau eto, cyn bod ni'n mynd beth yw'r cymwysiad I ni yn hyn. Wel, dyma'r cymwysiad I ni hefyd. Mae pob un sy'n credu'r efengil mewn gwirionedd, a ffyrs wirioneddol fel Cornelius y bore yma, wedi dod i'r un man. I ni'n dod i'r un safle. Same position, same status, same standing before God. Just believe. Dyna fe, dim byd arall. Nothing extra. Ni wedi dod i'r un man fel credinwyr. Os ych chi'n Gristion, chi wedi derbyn yr ysbryd glân. Chi wedi derbyn y rodd wedi feirwch. Chi wedi derbyn y rodd o fyddeiant pechodau. Dim byd ychwanegol. Dim extra. Chybod, chi wedi cael yr deals yma fel fi yn y fe. Chi'n gweld rhywbeth, falle ar y we, a mae'n dweud, chi'n prynu cymaint... Neu, mae am ddim. Right? Mae am ddim. A chi'n meddwl, gred, mae hwn am ddim. Fi'n mynd I cael am ddim. A wedyn chi'n prynu'r peth yma, a wedyn chi'n ffindo mas, hang on, dyw hwn ddim yn llawn. A maen nhw'n dweud, well, os chi moyn hwnna, you have to pay an extra £20. And what? You said it was free. A chybod, mae fel, chi'n cael hyn, ond dim the main thing. Chi ddim yn dod i'r lle, chybod, chi ddim yn cael y peth chi really moyn. Rwy'n peth fan hyn. Mae'n rai yn dweud yn yr eglwys fore, Cristnogion hyn sydd yn genedloedd. Gred, maen nhw wedi dod yn cysau, ond dyn nhw ddim fel ni. Dyn nhw ddim yn Iddewon.
Ac os maen nhw'n moyn dod i'n statws ni, mae rhaid nhw cael ei enweidi a mae rhaid nhw mynd trwy y seremoniau. Mae Pedr yn dechrau deall. Sdim rhaid wneud hynny. A mae'r un peth yn yr eglwys yn dydy. Dyma pam mae mor berthnasol. Mae wastad gyda chi yn yr eglwys rai sydd yn dweud bod yna Gristnogion first class a mae rai sydd yn Gristnogion second class ac mwyn mynd o second class i first class mae rhaid chi wneud rhywbeth. Neu mae gallu bod yn gwahanol beth. Falle mae rhaid chi cael bedydd neu rhywbeth. Baptism of the Spirit neu rhywbeth. Neu mae rhaid i chi cael rhyw seremoni arbennig. Neu mae rhaid chi wneud rhywbeth arbennig. Neu mae rhaid chi wneud rhyw gwrs arbennig. Neu mae rhaid chi ddeall rhyw athrawiaeth newydd chi ddim wedi gweld o'r blaen. A dim yn y bobl sy'n deall yr athrawiaeth special yma sydd yn mynd lan i first class Gristnogion. Na! Medd Pedr. Os ydych chi'n credu'r Efengyl, mae ddigon. Mae ddigon i chi i fod yn gadwedig, i fod yn un o saint, i fyw fel Cristion, i farw fel Cristion. Cofio dameg Iesu Grist. Pawb yn cael pint. Fi'n cael pint. Gan o'n i lemyn, bydd pawb yn cael palmwydd. Os chi'n Gristion, fe gewch chi palmwydd. Byddai'n cael palmwydd, byddai'n chi'n cael palmwydd. Byddai'n chi'n cael gwisgwen, byddai'n cael gwisgwen. Ni'n cael yr un peth. Ni'r un lle o flan Duw. Mae'r Efengyl i bawb, a mae'r Efengyl yn ddigon i bawb. Ydych chi'n credu, ffrindiau? Dyma'r peth pwysig yma. Cyn ni dod i ben eto, ni'n credu'r Efengyl. Achos os ni ddim yn credu'r Efengyl, os ni ddim wedi cael y ddawn nhw wedi feirwch, dyn ni ddim yn Gristnogion. Mae hwnna'n broblem. Ond os ni wedi credu, byddwn lawer a hyfryd. Oherwydd mawr yw ein gwybod ni yn y nefoedd. Amen. 187. 187. Gwyn a bridog yw fargrwydd, gwyn a bridog yw ei wydd, brenin a brenhinoedd y Duw yma ath I draw i'r bedd, mae dy degwch wedi fennill a dy ôl, can ffarwel I bopeth arall. Rwyt ti'n ddigon mawr dy hun, derfydd nefoedd, derfydd daiar, derfydd tegwch wyneb dyn. Hwn nath gaffo, cael yn dyfe, cael yw caffo, hwn nath gaffo, caiff y cwbl oll yn un. Dyna'r pwynt dyma William Smart y Celyn yn deall. Dyma'r logic. Os ych chi wedi ennill Iesu Grist, if you won the Lord Jesus Christ, you've won everything. That's his argument there. But hwn nath gaffo, caiff y cwbl oll yn un. White and ruddy is my Lord, white and ruddy is his countenance. King of kings, he is here and beyond the grave. His fairness has won me after your fairness or your beauty has won me after you. Farewell to everything else. Thou art great, thou art sufficient thyself. Heavens will pass away, earth will pass away. The fairness of man's face will pass away. And those that have thee will have the whole, all in one. Can't do it saith. Oh
Gras ein arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fydd o gyda